kumua minda padang di Mebo. Tombang. Solon tarapangna sane Pigel. Pakua susimo to tang susi pa' to gandang dolo. Tang ten pa' to tandilo pirang bongi ke kugandang-gandang tang sundung pa'. Ke kutandung, tandung tang mau tu. Tang la tirang barra tua'mi. Tang la li'pang ri parayammi. Kamu to dipaturu-turu to mamma' dao tangngana sondong, tiduparo'ne to matindo dao tikutambenna tana massamba. Ke mirangi inde kada kurre. Inde ria rampanan kapa'na, inde anak massola dua, bati' ma'ten patomali. Tang torro to maling lako ada'na nene' naponene', tang torro to saling lako sangka'na to dolo napotabunga. Unnula gori sarindingna aluk masoro pindan, sipanglolo tangnga karasanna sangka' mawase bana. Alukna rampanan kapa', sangka'na pa'surianna. Situru' odinna gandang sipangalola tu marendena tandilo. Ala tibukai randang di pudukku dao te tongkonan kana pada la tiboka ia buakan lengko na lilaku dao te panitona pa'ulelean. Langngan la ungkambeo santun kada disedan Salomo, rekke la ungkabe ri timu lawan ulelean. Buka, buka lebar-lebar, nah, lebar-lebar supaya lewat pengantin. Lebar-lebar. Kada disedan Salomo lako to umpoaluk-alukna rampanan kapa' didoke tambane baka lako to umposangka-sangka pa'sullean. Kumua ia pinasundunna ganna torro tolino, na ganna pasiruanna torro to mentau mata. Ke torro sirampanan to dikapa' muane anna bai. Susira diong te ma'allo totemo diong te kulla tarante tulang. Kurre sumanga'na langngan Puang Matua dao tangngana langi'. Saba' parayanna langngan to dipa'palidanni dao bulanna Batara. Kurre sumanga'na inde allo ditanda balo. Samba parayanna inde kulla ditodingi rong. Allo mangka ditanda balo diong ballaran ampa'. Ditodingi rongko diong rantean tuyu tonna ditumpu bateranna simbolong maniki. Tonna dikalapa tando pellaoanna inde lokko loe rara kumua allomo te tanda balo kullamo te tatodingi rongko. Kurre sumanga'na inde ada'na rampanan kapa'. Samba parayanna inde sangka'na pa'sullean allo inde basse situkara. Inde ada'na tengko Puang Matua dao tangngana langi' allo angina. Sangka' mangka napamangka salaga to kaubanan tau panglisuanna la mangka dibere. Kurre sumanga'na inde padang tuo balo. Samba parayanna inde lipu tumbuku lao lili'na padang ri Bebo. Inde padang mangka natarik karung ia nasia marabiang allo angina. Taenano mangka nala to pongo pinda nasia pongo paguntulan to kulla mangka diberendu digente. Alingarana pada disangalla sule bulaanna to ma'dua masalu to ma'gau simisa. Kurre sumanga'na inde luba'bana tongkonan sane Panggau. Samba parayanna inde pangrampean malina tongkonan tondok bala mangalaya padang. Dipobusarungu pangrampean malina dio te ma'allo totemo. Dipopabau pangaden pangarampasan bulaanna dio te kulla to marassa. sumanga'na, inde simbolong manik sampa parayanna lokkon loe rara'. Kurre sumanga'na, inde gayang diarru sampa parayanna, inde sarapang dillingge. Siayo galamba'mo tama te pa'maruasan silo lebarana tama te kapangngurrangge-ranggean. Nadoloanan inde baine ma'kandaure maulin disalemban datu baine. Naturu' nana to mendadianna, sola to gayang to palolloanna. Naturu' mintu' leto barra'na polo kaindi'na, mintu' seseduanna tepo apana leso karuanna dalu 16-na, bidang 32 mintu' rombe bulaanna tang tatiro rika lako tang ta'pa rika mata. Hoe! La nalambi'mi randan di pudukku. Banua nene' naponene' inde anak massola dua. La nadete' buakan lenggona lako tongkonanna to dolo napotau bunga' inde bati' ma'den patomali. Ia banua nene'na. Nanai ma'dendeng to dolo napoto dolo, nalambi' pole te allo totemo, nadene' pole te kulla' to marassan. Inde simbolong manik. Inde lokkon loe rara' baine melo garaganna. Rita pantarisanna ma'bayu seleng silenden ma'kundai doti langi'. Hizkia tungka sanganna. Ia pantaranakna inde padang tuo balo pangalolloanna inde limu tumbu lao lili'na padang ri. Maka ia simbolong manik. Lokkon loe rara' pantaranakna to dio mai. Digente' arampa bulaanna padang di Kaero, lili'na padang di Rantebua. Tundukna bala kaju kalando, naapi buntu batoa, umpaulu mala'bi' buntu Puang, umpoengko bulaan buntu sinaji. Nataranakna banua apa, nalolloan tongkonan 60-na, lili'na padang di Pantilang, tarik tikurandanna padang di Passesang Tempe. Ditaranakna do mai tongkonanna marabiang. Pakalolosu kandaurena tongkonanna Puang Pagunturan. Paka ia taruk turiangna to mangka tumannun bua, sundun urranduko pa'maruasan, taruk turiangna tongkonan buntu to pasa'. Aka ia pantaranakna tongkonan tondok mala pangalaya padang. Aka ia simbolong manikna tongkonan Sale Manggau. Turiangna tongkonan Tumendenge. Taruk turiangna Sale Lai Lantanga. Paka simbolong manikna tongkonan do Palenuan. Ia mana sariwanna. Turiangna tongkonan Mangape. Lolosu manikna Sane Sorerung. Paka pantaranakna tongkonan Lumika, digente' tongkonan Kaparengngesan. Paka ia pantaranakna tongkonan Bua Kapa'. Taranakna do mai tongkonan Buntu Batu Alu, turiangna tongkonan To Ra'da panga lan padang di Bastem. Sisola mintu' banua nene' naponene', tongkonanna to dolo napotodolo, inde simbolong manik, inde lokkon loe rara', dempi mani tang nalambi'na randan di pudukku tang nadete' inde buakan lenggona lilangku tae' lai pasalanna rinding lai paleko'na mangnang mabanua. Mangka nasalondo bua layuk inde gayang diarru', mangka naentan kalo siponno issinna inde sarapanga di mata pindan. Ia pantaranakna padang ri Leatung, limbu apa'na padang di Sangalla', digente' rindingi daun ninduku sapan kua-kua. Oh, kapantaranakna lili'na padang di Bau, lili'na annan bottona, digente' doke ma'riu, nakararaka ulian massa'bu. Turiangna padang di Tumanete, a'riri posi'na padang di Sangalla', tulak tangnga matoto' lili' basse tangngana, oh, kapantaranakna kandang boro. Kita rada do mai tongkonan Ampang Bassi lan padang ri Leatung. Tu riana tongkonan Balarra. Sarapang di mata pindanna tongkonan Pa'tandukan Paka. Gayang di arru'na tongkonan To' Kaluku. Sarapang di mata pindanna tongkonan Buntu Leatung. Tu rianana Arrongan. Aka pangkaranakna tongkonan Marabianga. Paloloanna tongkonan Pagunturan. Paka ia tu rianna tongkonan Tondoko Pangla-Panglaya Padang. Paka dikalanak do mai tongkonan Buntu To' Basa. Didende-dendean do mai tongkonan Pondanni To' Dua. Tu rianna Padang di Kumbang Datu. Pangkaranakna tongkonan Lombok Panglaya Padang. Lan padang di Kumbang Datu. Ulu gayangna padang di Sangalla, dipotondon talpoko di Basse Tangnga. Paka ia pangkaranakna tongkonan Buntu Bau. Tu rianna tongkonan Kambira. Paka pangkaranakna tongkonan Mangundapa. Paka ia pangkaranakna tongkonan Tondoko Saratung. Lan lili'na padang di Saratung. Di Kampung Baru, Kampung Baru, Tondoko. Makamban banua nene'mi siulangi, manimpa tongkonan Tondoko, misikadende bulan. Tae' la ipasala narindingi, tae'mo la ipaleko'na manna. Tau mote inan dipasenga'-senga' narinna dipalaen tampa rapa'na. Inan didodoi kandaure ma'uling, dimatai lola, isala'bi gayang dilindo tau. Lalangmo kurande pangandona rampanan kapa'. Langngan Puang Matua dao tangngana langi', situru' pangandona mintu' to ma'rapu tallang, kumua. Oe! Denna saupa' mipoupa', paraya mipoparaya. Natibukkamo ba'bana langi'. Natikillamora pentiroan batara. La napopammuko sidolloan passakkena Puang Matua lako batang dikalemi. La napopaurang sumussang rapang-rapang to kaubanan lako kamu ma'den patomali. Denna saupa' mipoupa', paraya mipoparaya. La nalambi'komi matua ulu massola dua. La nadetekomi banu karurungan ma'den patomali. Ammi langngan ma'sompo ma'kepaka. Matakia patomali. Ke bati' lako-lakoan. Ke ampo salang-alanganna. La ke sonda tekken bassi. La lento-lento isimmi. Massaludung bura-bura. Malambe' sunga' tungkasangan. Denna saupa' mipoupa', paraya mipoparaya. Puang Matua la urrendenkomi rekke tampona limbong, la umpalayankomi rekke tondon sapanna minanga. La napamamma' kalimbuang boba, la napamatindokomi dio mata wai tang sore-sore. Na langngan allo langngan tua'mi, kendek bulan kendek parayammi, langngan la ungkallo tangngana langi' la sepa' lindona bulan, misusi tonna nene'mi. Tinto turang to dolomi, langngan-langngan oi sangbara'na, mimbulian pole oi, unnala tonglona sugi', malolo sunnae anan, kalimbuang lu ba'bana, bubung pollo banuanna, ditimba tontong ponno, disio nenne' lempan, ditimba burana, disio lumpa-lumpa. Wee! Denna saupa' mipoupa', paraya mipoparaya. Apa tu mangka napamisa' kadanna Puang lan te ma'totemo allo. Naporimanda alukna Puang, napamaki bintin sangka'na to kaubanan, tae' nama'din torro tolino la ma'pasisarak. Tallang mamatapi la ma'pasisarak. Anak massola dua, bati' ma'den patomali. Inde kada nene' la manda' mitio lima massola dua. Inde ia passalosso' to dolo la bintin mideko lengo-lengo ma'den patomali kumua, tang la torro to malingkomi ia lako banua nene'mi, tang la unnisu to kalilikomi lako tongkonan to dolomi, tang la torro to malingkomi lako rapu tallangmi, tang la unnisu to kalilikomi lako kaponan ao'mi, tang la torro to malingkomi lako indo' ambe' to padadiammi, belanna nakua kada nene', indo' ambe' to padadianta, iamo Puang Matua, mintu' linota kita Toraya. Ma'ondongannapi, tang la torro to malingkomi langngan Puang Matua dao una'na Batara Tua, belanna ia untue gontingna lino salliranna te daenan. Denna saupa' mipoupa', paraya mipoparaya, na manda'mora tallu lolona dio batang dikalemi, bintin a'pa' tauninna dio tondon to batangmi, lolo tau, lolo batuan, lolo tananan tauninna bangunan banua. Denna saupa' mipaupa', paraya mipoparaya. Ke malekomi ma'lembang malayuk tu'tuan la ma'karandang kalua'. La undaka' tuntunan tuo, la ullembangan tobangan kollongmi, mitontong mora tammu-tammuan, nenne' rumpa'-rumpasan, mitontong mora ullambi' padang tuo balo', kalebu batu lapparan, te mai padang malompo masapi, ma'kampipi' bai tora, nanai sombo passakkena Puang Matua, rapang-rapang nato kumombong rara'ta, misule pole dio mai, tibaliki sambali mai, la magasa-gasa urundummi, turruku lamba' beluakmi, la magasa undudung rara', turruku lao lembaeanan. Na tang la pasa' raka padang di Lampio, tang la tammuan raka pasa' baru, na tang la ipopasa'-pasa' banuammi, dipotammuan luba' bami, napohorong-horongan to topo, pessimbongan to tangdia', ukkunan to talo tamboko. Inde kada la kusidang sarong, ulelean la kutoke' tambane baka, denna saupa', nasusi to bassi didedek. Tallinting tiponi-poni. Lako kamuna te mai to mangura te bapa mengkebaine sakke muane. Mibabami duka muna kebaine sakke muane. La manguria to tamanang. Kalaparan to belang-belang. Kurre, kurre sumanga'na paraya sanna. Iyo dadi lako anak massola dua. Dokko mokomi sola to matuanna. Dokko mokomi dao koran madatummi. Unnisung mokomi dao isungan makarangimi. Iyo dadi. Iya. Iya, la, kita mani sumpah. Iyo, tolo jamai dipasumpu lolo kana lai paupu pendaunanna. Inde alukna rampanan kapa', inde sangka'na pa'sulean allo. Lalu kota be'e. Tasiparampa sangkapurampangan. Tasita'tang pasang pelambarang bolu. Kilangan pa launan nang gayang PKKB lako kita mintu' sola nasang. Kilain dikepa laung pato ke suku pelawan. Tesiman lako kita angga mairi'. Angga to limbong di mote alukna rampanan kapa'. To tasik di mote sangka'na pa'sulean. Bunga'na la bubua, la mekatabe'na rokko suling karara'na, la messimanna rokko isungan makarangna, angga to sitarana kaluku mellao langi', to sisaladana sang Batara, angga to bendan patutungan bia, to tunannanga patetangan massulo-sulo. Undambonan tina masaka sama patikanna bisara dao te kuli'na padanga. To tang natandai mekabo'yo, to tang naissan mekata'ka. Lure ke lusa'u, umpatale ambun sukarna alukna datunna suruga. Dao te balulangnga libusanna kasalle, dao te ma'butu kapa'na. Ibu Pendeta, Majelis Gereja, Tuan Pastor, Dewan Stasi, alim ulama, ustad, tomina, sanggandangku, ke denni lan te nalong sambu rarukna rampanan kapa'. Magalima'na raka kukua tabe' rokko suling karara'na, siman rokko esungan makarangina. Angga te mai to natarana bintoen tasak, nalolloan ratu langi' passilo-silo. To ditaranak lan lindona bulan, dilolloan lan barrena allo. To dikasiri' mata bubunna turunanna, karo bulaanna tongkonan layuk, lolo siumani'na esungan pa'kalandoan, lan te dedi'na, pada makaraeng. Tompo lalan-lalanna bulawan tasaka, tompo lamban-lambananna nane' tangkarauan. Tau umpentionganni pamamawa'na Datu Matampu', umpelalundunni sani' kandaurena Karaeng Kalambunan, tiumba padang ma'dika matasaka, tondok dia umpolembangngi. Pakala tiumba daya mai ulunna salu kalua', ondon karopokna minanga lambe' tondok naolai salu, natariki minanga lambe' pangtaranakna balimbing kalua', pangloloanna lo'ko' tanggauran. Makalima'na raka rokko suleng karara'na. Angga te mai pantaranakna tongkonan pangloloanna esunganna to dolo dipotodolo. Digente' to dipobukunna buangin, dipotarongkona asi, dipolollo'na sendana lalong. To manarang di nampa to pande dio marantean tuyu. Ke denni te mai gandang sikundun tandilo maka dirapa. to dipopasa' banuanna, dipotammuan talampangana, ke bendanni ma'lalan ada', ke tunannangi ma'lalan la tuka' la solo'. Tu marasa nunoko siarrang. Unnisung siseluan dao te. Ani to disembang dao te, landa siayoka dao te. Kamamaranna pale tallu kulinna, katindoanna pande malapu'. Makalima'na raka, rokko suling garara'na angganna te mai. Susarianna bamba. Endek unnisungi kura pangana dai-dai tonna dilambi' allo ditanda balo. Tonna didete' kulla' ditoding rongko' susarianna tau buda penjonganna kita tau kamban. Diposusarian matoto'. Diginti' to manarang ussura' bulan to pande urroto-roto bintoe. Lanna te lili'na padang di Sangalla'. La indena Tana Toraja, la bu'tunna daya mai Toraja Utara, la tiumba dio mai lili'na padang di Rantebua, sangkuran Bapak Dewan, sia Bapak Kepala Lembang, angga to ma'parenta lan dulu madona, seda mate tondoko, tang la kuupu' la ta'geranni passanan tengko lu batang kaleta simisa-misa. Makalima'na raka te mai, angga to dianna bara' lan te tangngana tondok to dipalumpunni karasa lan te ma'lipu mangkaditai. Tu marasa nunoko siarranga unnisung sisoloan, te mai simbolo manik lokkon loe rara, salombe parerung tintingi paonganan, palusu dirapa'. Angga te mai, to tana susu batang di kalena, tama te tariang ta'pa, te kulla' la ditinai lako, te attu la tapatu. Denna upa' dipaupa' para lapa'na tau kammana buda, milangngan la unno'ko'i lolokna lamba', endek la unnisungi kura pangana dai-dai, susarianna tau buda, penjongananna tau kamban. Sangkurang caleg. Makalima'na raka rokko suling karara'na angganna te mai to manarang sipa'kada sura'na. To pande sikutana perokinna sangkurang guru lako angga te mai tongko kalumpung bassi ditampa karuttasa talinganna teno ruko to tandukna tongkampai ba'ba karua umpetayanni pintu siannanan. Sia lako kita mintu' sola nasang tang la kuupu' la unta'geranni. Passanan tengka lu batang kaleta simisa-misa, sileleki kupeketabei, mantanki kupessimanni, dio mai pantan-pantan kao'koran, makalima'na dio mai ta'geran kaparentan simisa-misata, tang la kupasalangan rindingi, lako te mai angga tau no'ko'i te mai kadera, rara'na pa'maruasan sussare-sussarian bulaanna kapangngurran derandean, tae'ki kupasalangan rinding, kupaleko'na mananga banua. Hizkia dengan Marcel pada saat ini yang pertama ialah pembukaan yang sedang berlangsung. Yang kedua, tari-tarian. Yang ketiga, ungkapan hati. Waktu sangbuku dong pembukaan jo mai, torong dalam telepongan tondok jo mai, Bu Lurah, na honorer. Pa'gauran masitarru'na to, kada sangbuku dong buku kada sumpu'na, kada kurrean sumanga' sumpu'na rampanan kapa'na inde Hizkia sola Marcel. Tulana para pakaboro'o, torang pa'ranonan Bapak Stefanus Maluan, ba'tu malute ditambai kaboro' lan pa'rapuan, sia Bapakna Anggi, na onnoran pa'gauran pendeta domai jemaat Liatung. Iyo, dadi la mentama maki onnoran pa'gauran sitarru'na lako anak-anakki ba'tu ampo siulu' tu tari-tarian, iyo, attu disorong. Na iya mana saro-saromi dewan to na, oi. Na iya mana saro-saromi dewan to mana to ni. Iya mana, Iya, iya, sementara pa kumande, iya. Pak Dewan terhormat. sola nasang, ko bisamo ta koko tu kantong ta sesepu, ta todengi te ampona lan ba'tu na katalan. Ya. Iyo, ya te lan tari-tarian yang mai jemaat Peniel Tebo. Iyo. Aluk rampanan kapa' sangka'na pa'sullean. Aluk bunga mellao langi' sangka' tipamula losson di Batara tonna mendemme' di kabaranganna sambira langi' tonna rumampan kapa' kembong pura. Paka-pakanna datu laku turun di Batara. Ia tontong disiosso'i ra'dan disituran-turananni susi dio te ma'allo totemo. Iyo mate kulla to malassa. Iyo, dadi lako kita sola nasang, iyo, ma'apari kita tampanni tu baru buku sepu lamai tatoding ti anak katalan. Iyo. Iyo, iyo, buda te mai caleg kutiro, iyo, matumbari kita todingi. Iyo. Iyo, ianna kupata-pata pe matangku te, kusanga makamban nasanga pa'kamasena Puang lu batang kaleta sola nasang. Iyo. Inna saupa, na ia tu torrona ia lu batang kaleta sola nasang tontong la napamembaka pessaratu Puang Matua. Langngan la napapa'lokkon tang dianggi-anggian tu torrona lu batang kaleta sola nasang. Iyo, denna siaupa, na tontong membaka. Iyo, itole baki kua kurre sumanga' lako kita sola nasang tu toding kalua'ta, ullendu'i tu ma'toding. Iyo. Iyo, na topo ia to mate barangkai nakua. Iyo. Na ia ku kutiro-tiro ite na makamban nasang te mai pa'kamasena Puang sola nasang te kutiro ina. Iyo. Iyo. Ia te anak katalan, ia kusa'ding la mani la kubali ke bulananna ke salama'. Iyo. Na kita sola nasang to lan tanggung itu pesawat lah. Iyo. Iyo, kurre sumanga' lako Pak Dewan. Iyo, la tena sangalla, Pak Dewan joko mai Tebua, kurre sumanga' tu toding kalua'ta. Saupa, na tontong membaka tu torrona pai lu batang kaleta sola nasang. Iyo. Tiroi-tiroi lako tungka patapai mata baine melo garaganna baine rita pantarisanna. Ma'bayu kandaure maulin. Baine rompan belluanna. Dicilla pa'pitto'na, bitina sussare gayana, bulu matanna pako'bi. Iya, semangat lako Pak Dewan, mai bau, kua semangat tena saupa, na inde attu la dipatu lako kulla la ditingayoi. Tenna saupa mipoupa paraya mipoparaya. La nariakomi kana rapa'na tau kammana buda. Milangngan la unno'ko'i lolokna lamba' endek la unnusungi loti'na sendana. Midi posus matoto' sussareanna tau buda. Pintiongananna tau kamban. Sukses untuk Bapak. Iyo, dadi kitole bagi kua kurre sumanga' tu toding kalua'ta kita mintu' sola nasang. Ka toding ite ampota lan anakta lan. Iyo, oh, den dukamo. Iyo. Tu mata mabusa. Iyo. Nasional loh. Iyo, oh. Oh, to tatiro sola. Iyo, iya te, bulan isuk gelong ko lantaran duka batang dikalena tama tarian ta'pa lan te kulla la tapatu lako. Iyo, dadi lako kita sola nasang, la tapauyuni kaleta lako kita mintu' sola nasang, lako mintu' te mai caleg, kita bawang tiro sola nasang, saba' ko bai tae' la kupa'kampanye, tae' la kupa'kampanye nasang bawamo. Iyo. Tae' la lako na kuami dako, na buat kuan na iyo mandamuan kita. Iyo, dadi lako kita sola nasang kita bang mo lan tiroi tu la napamelona tondokta. Iya, wa'rakan la dellai pasenga', iya. Kita bang sola nasang to, piro tu melona tu la tapessona lako tu. Iya. Kecuali bagi gua, kurre sumanga' tu todi kaloa'ta, tena saupa na tontong bang. Banjar sedang matoding. Torona ilubakan kaleta, langngan, lana pamimbaka pessaratu, langngan tanggiang-tanggiang patumampa, pamita sola nasang. Iya. Sudah pula, bosku. Oke, ya. Oke, Prabowo sedang ma'gandang. Oke lah, guys. Pink, jangan pink, Mas. Iya, bukan, semangat itu. Yang pink mana, yang pink? Teman-teman aku di hari-hari. La metamaki orang sikarukna ya matu. Sambuku dong bukan aja mai orang. Jadi, lako Ibu Lurah atau di Sorong Kaboro. Bantu Anis. Anis. Itu mana itu? Biasa dia gasar itu, kasar dia itu. Ya, terima kasih kepada Pak pemandu acara yang telah memberikan kesempatan kepada kami. Selamat siang. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Ibu Pendeta, Pastor, Ustadz, yang kami hormati para anggota dewan, yang kami hormati pemerintah, Anu yo. Bapak Edi, para caleg, ambe' tondok, indo' tondok, Undangan dan hadirin yang kami hormati. Pertama-tama kami mempelai Pascal dan Eni, kami ucapkan selamat berbahagia, selamat memasuki rumah tangga baru. Kami dari pemerintah dan semua. Halo, Mas. Berapa harganya itu balon-balon? 20, Bos. Berapa? 20. 20? Iya. Bisa kasih 10.000, kurang-kurang yang ini sedikit. Kalau kita, Bos, ambil. Bisa kasih 10, saya kurang-kurang yang ini sedikit. Setengah anginnya. Bisa itu, Le? Tidak bisa, Bos. Tidak bisa kalau setengah angin, Le. Kalau kita kasih juga, Bos. Hah? Kalau kita kasih juga. Oh, kamu kasih ya? Iya. Oke, 10.000. Iya. Oke, guys, saya akan beli balon ini. 10.000, bisa kurang angin sedikit, 20.000, tapi kalau kurang angin sedikit bisa 10.000. Oke, kasih satu, Mas. Satu toh. Yo. Ah, tidak ada uang kecil, Bos. Tidak ada uang kecil. Wah, ada bagaimana ini satu juga? Waduh. Nanti lah, Iya. Ada lah. Iya, oke ya. Ya, kurang-kurangi anginnya sedikit. Nanti, iya, oke. Sebentar pi. Tidak ada uang kecil, nah. Iya. Ada kunci di dalam. Terjemahkan kasih. Na den siangkaran diong mai, moi samagasa-gasanna na den tontong siangkaran nang la maringnga ia diangka. Dadi iamoto tu battuananna kasiangkaran. Oh, betul. Wah, bisa pamenteka? Apa? Bisa pamenteka? Oh, bisa. Wah, mantap kira. Satu ora, tanggal 14. Malemiki' coblos pesta demokrasi. Na lako kita mintu' sola nasang. Beda-beda pilihanki. Tapi dandimo anta sipokada-kada ke bang. Taolai bangmi tu melona lako. Saba' ianna mangkamo pemilihan dao, na denmo tu kada-kadanta, tilea bangmo male. Biasa masussa-sussamiki' sikalamma sule. Na iari didaka', ianna denmo mangka memilih dao sulemiki' assipakaboro' to. Lalanraka lu rumah tanggata, lalanraka lu pa'rapuan. Jadi tontong bangki' bisa. Na iate iona sitetena te pesta demokrasi, tae' ku appala' tongan, tapi la kupersilakan tu ketua KPPS lan jelaskan. Na lako Pak Ketua PPS, tolong dijelaskan. Jadi mungkin sekian dari saya. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Ya, pakai kopi nanti ya. Berkati kita semua. Terima kasih. Kopi, kopi, kopi. Gua basa-basi bagi bang. Ayo, saya kiri dekat lah. Salama' sangallo lako kita. Bener kopi deh. Kopi dua-dua. Kopi dasar. Dua-dua. Lihat tuh, kata bebo. Bebo. Lapar maki', guys. Tang dia, noni tambah. Apa ya? Apa ya? Sementara menunggu. Kopi. Warga lah, anggur hitam. Oh, bir hitam. Iya, iya. Hitam. Kawa. Rokok bir itu. Oke. Karoppo. Karoppo. Kerupuk. Nah. Terus pira tu mai, weh, baru. Pas, oke, weh. Sapa nasang kitos? Oke, sapa nasang kitos? Tos semua, tos semua. Amin. Iya, na pale na matana jana di pore bang apa ni? Karokko-rokkoni ya. Minum kopi. Kopi dulu, guys. Kopi dulu, guys. Kopi dari sekarang. Kopi dulu, guys. Woi. Woi, guys. Guys, guys. Lihat-lihat dulu, guys. Guys, guys. Malu-malu, malu-malu, guys. Malu-malu, guys. Weh, tertangkap. Mantap. Cantik kah? Apa tolak, weh? Oh, mantap, mantap. 15 bulan nanti. 15 bulan, apa namanya, mantap. Betul, Bang. Makumis, makumis malalu. Makumis malalu. Apa ya nama kumis di dalam perut? Aule. Hamilna. Hamilna itu. Bola suluki, guys. Oke, salam buat Bang Uco di Sudiang. Grup Suke. Salam Sudiang. Ya, Sudiang, Bang Uco, alias Russo. Grup Suke. Grup Suke Sudiang. Bagaimana? Oke. Itu. Oke, boleh. Ya, dia taruh dia dulu masih dua ya. Dia kopi makan ini dua. Ada taruh dia dulu masih dua ya. Ada kado udah pira. Den, Ganjar. Prabowo. Ganjar, iya. Ganjar ko, Vito. Ganjar. Ma Prabowo kan kami. Apa, Bo? Apa, Prabowo? Kita lu masih, ya. Jelas, ya, lo. Karena jangan sampai surat suara salah masuk. Tetapi bisa juga masih dikomunikasikan kepada KPPS 6. Bisa juga masih dipokadang KPPS 6. Nah, arahkan ini. Semua, contohnya tadi presiden masuk di kotak abu-abu. Misalnya ya toh, ya namanya toh, ya kita keluar dan tatoto mo tu limanta di bagian tinta. Itu yang saya perjelas sedikit dari Kami selaku panitia pemungutan suara Kelurahan Bebo. Jadi kupalaku lako kita secara khusus, inde Kelurahan Bebo, kita memanfaatkan hak pilih kita, kalau memilih. Ko ianna nang den halangan, ko apa boleh buat. Jadi to dikua indena lu. Ko namika tae' na inde lu ke sia itu akan tetap memilih nanti di TPS. Morai, balon-balon, 10.000. Nah, dia itu angin pira? Iya. Morai mo. Iya. Morai mo. Iya. Dari 10.000. 10.000 pada ale tu angin pira? Balon-balon, 10.000, ale tu angin 10.000. Pasti ko 50 ko atas sih, betul lah. Dikurangi saja kalau anu. Dari saya 10.000. Bisa 10.000, tapi jangan kau minta. Taruh di labe-labe. Lupa na kuakil kurang hitung ini. Kan angin dari dia. Bisa, baik saya 10.000 kalau dulu dia. Morai. Iya, iya, moto tu kada sambuku, coba Baru saya 10.000 kalau dulu dia. Maka wala ko nina, ko bisa kalau sedikit. 10.000 kita mau beli. Pertama, orang empat orang sudah. Baru kamu anu. Belum baru, baru. Oh, mana lo kali na pada mo ya? Oh, tapu mo ya. Sia Bapak Manggi, waktu anggota DPRD Kabupaten. Tapu balon-balon lah. Habis, guys. Atau di Sorong Kaboro. Tapu mo laris manis ya. Iya. Kurang 10.000 ni lah, Pak. Waktu di Sorong keluarga atau Faisal sola ini, kematuan apa tomalina. La tontong ma'balaran arama kurean sumanga' lako kita sola nasang, belanna tontong mitaranak sambayang sia allo totemo. Salama' lako kita sola nasang, Puang Matua tontong umpassakkeki'. Tang la kalando mora pekatabe'ku, tang la malengko mora pessimangku lako kita sola nasang, belanna torro malesomo pessiman pekatabe' dio mai to pasumbungan puduk. La kukua bangmo tabe' la rokko suleng kararata siman rokko esungan makaraeng tama sola nasang, mentu'ki' te to rampo sende paiman lo'dok to kayangan allo totemo. Belanna inde anak massola duai Enni sola Faisal, tomatuanna patomalinna kami, keluarga besar. Napebali melomo Puang Matua tu sambayangki, randuk sitandan te anak massola duai, nadio koran jong ballaran ampa' situru' ada', nadirencana te lolokna pangurande-randean allo totemo, dipopennolo dio olona Puang Matua, ullendui pemberkatan tu napanata Ibu Pendeta sola mentu' majelis sambalin, jemaat Pniel Bebo nina. Iamo garonto'na to. Jadi la kukua bangmo lako kita sola nasang tabe' sia. Tang la langngan mora la kuenda-endaranni mentu' rara buku, lenteran rara buku tu sikambi' batang kaleta. Sia mentu' passanan tu tontong magasa do palempengta simisa-misa. La jona kapekalukan, la jona kaparentan. Mentu'ki' massola nasang kupessimanni kupekatabe'i. Faisal sola Enni tabe' mibendan sola dua, belanna kadammi kamu te la pokada. Pata'pami matammi sola dua komi tiromi, tingayomi misaili kanan kairimmi, matumbara te mai rara buku rampo untanda sabbi komi massola dua, untanda sabbi rumah tangga ba'rummi. Parannu komi, sende paiman komi belanna passambayangmi, napebali melomo Puang Matua allo totemo. Susi duka te kami mentu' massola nasang, kami keluarga patomalinna. Tae' bangmo la dipasalaren rinding, la dipatalekona mananga to kumua, sende paimanki' allo totemo. Mentu'na kada pa'pangada', lalu jona mai ada', lalu jona mai aluk. Kusanga rampo nasangmo lako kalemi sola dua sitetena umba la mikua la umpana'ta'ni te rumah tangga ba'ru ditanda sabbi allo totemo. La torro mipengkilalai rama sola duakomi, belanna mikilalai duka nina dio mai to pesumbungan puduk, tongkonan untaranakkomi massola dua, na tae' bang sama nasangi. Iya, tananai ma'dokko ia sia na dipasusi to tu pelaminan belanna iate tongkonan da'dua, tae' bang dipasalian tongkonan mi dua te garonto' da'dua. Iamoto na dipalantang. Jadi takoi mani kita sola nasang kumua na ma'pori na tae' dipajio tingo baru. Tae' bang la dibellakanni te tongkonan da'dua. Iamoto na dipalantangna susi duka ia sola duai. Pantaranakna dua te tongkonan. Jadi ta issanni massola nasang. Iamo pole to lan te allo totemo, lan te kulla' tapemarassan allo pangurande-randean naponnoi karongkosan dio mai Faisal sola Enni, tomatuanna patomalinna kami keluarga massola nasang la'bipa keluarga inde te tongkonan. Iate tongkonan, tongkonanna Warang sola Unta Bolong, iamo sitoe kaparengngesan panglaa padang inde padang di Bebo. To sitinamba te sola dui tongkonan inde. Jadi susi to tu garonto'. Lako kamu nene' diponene', tang la tiramban ra tua'mi, kumua matumba ra tena den ra te pa'gauran pangurande-randean. Jadi lalu Pinjam itu udah kasihan nih. Lako Sini, Kak, aku kasih pinjam dulu. Tu rampo usorong ponno pangandang talua. Rampo unggo'i passambayang pangandolan te allo totemo. Nanti na putar tangannya. Kene tiro-tiro kalako, ke isai de kanan kairi. Iya, tene pangandang talua ni masalah. Iya, tene kasi kamamaliran papana'ta allo totemo. Mendu', mendu', iamo pole to na mentu' tu nalakata lan te pa'gauran pangurande-randean. Oi, Ambor. Ada, Ambor, bir, bir, oi, belum deh, bir. Jadi, balana kita selalu. Tak ya, aku ada di biri bang, aku kira. Ya kan, ada aku ya lagi. Halo, Bos. Oke. Ya, kabar baik. Kabar baik. Terkait dulu. Mbak. Minum, Bos. Angker, angker dulu. Angker, iya, angker dulu. Angker. 03 katanya. Hah? 01. 02, 02, 02. Prabowo. 02. Angker Prabowo ke? Iya. Prabowo. Iya, nomor berapa? Ganjar apa itu? Ganjar, Ganjar. Ganjar kan. Lako tondok, toroan to parengnge', toroan indo', toroan ambe', to mangura. Entuki' sola nasang. Tu tuan umpapayan kamisaran kasi kamamaliran tarampo. Selamat siang, Om Pit. Tatontong rampo situlang sambayang tauyo painang melo. Lako kita mintu' massola nasang. Tae' bangmo la mupasalianan rinding, la mupatalekona manangngo. Mintu' kita rampo lan te pa'gauran. Udah gitu untampemo jamanta melo banua, jamang bela lalan tanai rampo. Apa tae' maranna la mendadi penghalang lako kita rampo, lako temo, balanna. Oke, to Bebo. Bebo, to Bebo, Parenan. To Boko Kandekale. To Boko Kandekale. Ganjar. Ada cocok ini Ganjar nah. Ganjar. Dadah. Oh, ada rahasia. Maka di kapala, warga, Mama. Oh, nah, iya. Warga, apa kampanye tadi kapala? Ah, iamo tugasku to. Iamo tugasku to. Prabowo. Ganjar. Pralolo. Halo Prabowo. Ah, Ganjar dia. Ganjar. Prabowo, Ganjar. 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 Oh, nakande kale amo te mai Joni. Joni baru makan. Ya, coba ini dulu dia masih sedingin nah. Wah. Iya. Wadi kabu, kabu to Bebo ni na korenan. Iya, korenan kan dipertahankan ke kumande kale, apa dalam nasi ada apa bilang. Pokoknya kande kale, Bebo to korenan. Oh, ene ko. Oke. Moko ke mana, Pit? Lagi berangkat. Jangan lupa Ibu dosen yang punya sana. Oke, jadi setia. Oke. Antri raka itu? Antri. Antri. Ya, ya. Wah, antri. Wah, ini Pak Piung ini, guys. Lepas teker katanya, mai. Wah, iya. Nah, kita tanya kita cek dong kita. Kita tanya mikir lagi pas waktu dong kita. Weh. Oh. Tanya mana mikir lagi pas waktu ini udah. Oh, ya, rasa. Biar kapi bae ini lan. Wah, udah tempe. Boleh buka. Iya, boleh nah, apa? Apalagi ganda kilo. Oke, tapi ada satu lempang, oke. Pakandai pisotingan to tau manasu. Nyana orang kamu syuting, iya. Nyana orang itu. Ada. Si besar yo Ganjar deh. Si besar yo Ganjar. Para roro. Nang lalan bang tangnga'ku to. Jadi lako kita sola nasang, iate kami to umbendanan kaleki, tonna kami nasang, to massiulu'. Tae' bang raka tau senga' te. Tapi kutole-tole bang, 29 la memili. A'pa' ri kadera dipasadiangki' kita inde dapil 6. Khusus kita inde Tallu Sangalla'. Apa ri kami? Apa ri kursi aku mau misa' na tallu kurang sila itu. Deh. Apa ri kursi aku mau misa' na tallu kurang sila. Iate Pong Anggi do, ambo sampang ami kintiro ya. Iya. Iamanna mo disitammu kiato, iamanna mo disolan ma'dokko, aku kamu kamu. Iya. Ya, iamo ikoi ha'ku porere sia saba' napetawa-tawai sia na, nakamboro-boro mellong sia na, ko kamu bang kamu. Susi duka kakangku jong, sola dui, kono kamu nasang menilai kan. Ia ria mellong ke penanta takutanai tama. Nandi' na penaangki tu mikutanai, penaammi la mikutanai. Kumua umbara nakua. Iya na penaangki tu la mikutanai. Ko iomi kami jong penaangki, ia kipokadangkomi. Iya na penaammi mikutanai, ko iomi dari lubuk hati yang paling dalam. Iya, seumur hidup. Oh, dari mata turun ke hati, timbul cinta. Oh, di situ. Jadi, lako kamu sola nasang komi, ya, tallung allo mora te la tanai ma'tangnga'-tangnga'. Pasangan. Giri-giriki tangnga'mi. La'bi lako kamu adi-adingku to mangura anakku. Ianna ia bang la mipogau' te ma'sengepi mimane la mappili, upu' allomi. Upu' allomi dapo' ke mui matumba samanarang-narangmi, ke tae' sengmi, na tae' dukara mibisa la bersaing. Na moi kami matumba sabaga-bagangki, ke den disengki, ko nang la kami mo kami to la nondondo. Pada kusanga lako kamu mintu' to mangura, na inda pole paralang parui palettek tate mai tondok, na la kita. Jadi, ini tontong bangun garonto' salai, ko nang la susi tarru' mo to salako-lakona. Tae' bangmo lalanmi la minanai berkarir, mui sama tumba manarang-narangmi ke, nang tae'. Apa sangana to? Pelapikkan tongmi, apa ke sangana? Oh. Tapi kurre semangat lako kamu sola nasang, mintu' ki inde Dapil 6, pendua mo mipatorro melo jong DPR, ko pa'inan kalua', tontong misorong lako aku. Susi duka lako te, ke tontongki sitaranak massola nasang la tutuangki umpamisa pa'inan, ko inde siapa tontong passorong kaleku, den kakangku Pak Yusuf Gelong dan Pak Paris Alorero. Bomo tiro-tiro bangmo kan. Jadi la manarang mo kami mappili te, tiro bangmo kan ni. Bannara tu ti maka-maka sia la minai ma'uyun. Torro sala meni te mai sambayangmi, dukunganmi. Ianna den male ma'gereja dikua ke na massambayangki, dikua ke na torro melo tu passambayang. Malako ke torro na male bang ri nairi' angin kan tae' gaina. Susi duka mo to ke rampo komi lako kami ke melo pa'dokkoki. Moi umba mikua meta-ata nang la kitandai. Kumua ko nang manassa te sibekki pa'inan melo. Memang kitandai. Jadi nanti lalo mamigai to mikam tomatuangku sulu'ku sona ala natiro ri mika. Moi umba mikua. Nang la sitandang bangki ia. Jadi ko kusanga la susi mo to, kalando mo te, na pinta izin na lako Pak Pendeta ni na 5 ri meni pa kalando-lando mo. Kutole pa lako kita sola nasang, kurre semangat pole paraya te mintu' pa'inan kalua'ta sorong ponno rokko te pa'gauran bangun rande-randean. Na minta maafkanni, ke denni tang palambi'na tang maupu'na tarasakan massola nasang. Tatontong mora sitaranak, tatu'tuang mora sipassambayangan, den upa' na iate attu la tingayo lako, tontongki nataranak Puang Matua, ullolangipi te lino nasorong palako kaleta massola nasang. Pada mo to, kurre semangat, salama' lako kita sola nasang. Iyo, iya mo to tu kada sambo budung buku kada sumbu'na, kada kurre sumanga'na te angngana tado ampo sulu' tu mangka naparampo kaboro'. Bapak Stefanus Maluangan ba'tu malute ditambai kaboro'an parapuan sia Bapak Nanggi dikua kurre sumanga'. Ta mentama mo onoran pa'gauran sitarru'na, iamotu istirahat, tu la nabimbingki, tu la naanta Ibu Pendeta domai jemaat Liatung attu disorong kaboro'. Kita jam 1 mulai order. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Dari kami Majelis Gereja Jemaat Liatung bersama dengan seluruh anggota jemaat mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua kekasih. Tuhan terus memberkati. Bapak Ibu tamu undangan yang saya hormati, Sebelum kita menikmati jamuan kasih, mari kita berdoa. Kami bersyukur di hadapan-Mu, Tuhan, pada siang hari ini untuk setiap anugerah penyertaan Tuhan yang terus kami alami. Pun juga bersama dengan kedua anak kekasih kami yang telah menerima pemberkatan perkawinan. Kiranya Tuhan terus memberkati dalam rumah tangga, bahkan dalam kehidupan selanjutnya. Sekaitan dengan sukacita kedua anak kekasih, bersama dengan segenap rumpun keluarga besar, baik dari Liatung, Bebo, juga Bau, kami boleh dimungkinkan dalam suasana sukacita duduk bersama. Terima kasih ke semuanya itu. Dan tersedia jamuan kasih untuk kami nikmati. Sebelum kami satukan dengan tubuh kami, kami sambut dengan ungkapan syukur. Di dalam dan demi nama Yesus, kami datang berdoa. Amin. Iyo, kurre sumanga' lako Ibu Pendeta, dengan jemaat Liatung tu nangka mangkau nangka. Oke, waktunya kita makan. Kita serbu. Na tantu paku-paraku mari na kita sola nasang kumua kute langan dan di kampung kada sudah kita berbicara sekalian. Tapi udah kan Indo Linggo, saya lampa songko. Iya, kena something apa ya? Udah kan, saya lampa songko. Aku makasih aku lah manas. Larang boleh mahal-mahal kita itu. Karena kira-kira mati kita tambai bagaimana. Tu malawan kamu betul betul sola nasang masih kita paling sama lo gak pengen dikanta. Nah, inde lu narapan kapang langsung kurlok na. Inde sangkana bakso lian lo lau kurke pendaunanna. Jadi salama' maramba lako kita mintu' sola nasang untuk passakkena Puang Matua, ra'pak-ra'pak na to kumumpung rada'ta tontong la tataya to lamban, nenne' la tapeang le' to norong la tontong la nambora ke wisang pindal, la umpi-ipi kita na marendeng anta masakke mairi' marudindin massola nasang. Oke, pertama lagu. Ganjar, siapa kami ni? Oh, Ganjar. Oh. Nah, perempuan rambut putih. Rambut putih, le. Selesai kira. Iya. Hah? Ah, Ganjar, te, Ganjar. Ya, sudah kamu. Satu kemana dulu? Oke, ya. Ada embar anakku ke. Dulu kita kata di Pagilala, Pak. Nah, yang penting ya di Guamian. Oh, ini ya, urusan. Tar, kita malah lang tenda. Mangkanina. Buta, buta toko. Anu ki, anu mo kami ndete luna, inde to bebek ste, nang kularang kuto male lang tanang. Nah, selo iki tu. Waktu duka na dikuakin. Nampak. Yang anu, sandale. Sandale. Oke, bagaimana? Oke, di bawah apa teh Amerika? Daging ayam. Apa kau mau dari mana sama mati? Sup juga ini nih. Dan sama sup. Ini nih, piringnya. Ada, tunggu, tunggu. Senoi. Mana suaramu, Senoi, ya? Tidak mau menyanyi, Senoi, ya? Nah, maksudku ya di pos pengisian ini. Iya. Karena memang ya tuh dalam rampo minasi. Kesempatan lagi kan. Ya, informasi buat keluarga, habis salaman ini mungkin sebaiknya yang mengambil dokumentasi pertama kali dari keluarga pengantin pria. Ya, kalau bisa ada keluarga yang boleh pandu biar teratur dan fotografernya tidak pusing. pengambilan gambar pertama dari keluarga dari Sumalu. Karena kebetulan keluarga dari Sumalu agak jauh, jadi kita kasih kesempatan dulu. Tahan dulu itu, Le, atau micas dulu tu, anu? Micas lah. Micas silakan. Tahan HP. Berarti besar karena tadi anu, baterai ke di, ini tadi ini macas sama. Ya, sekiranya mau ambil foto, silakan mendaftar. Satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Oh, berarti ini cas misa', misa' ri nancas nanti utama lu kan, no? Iya, kini ini dia teh. Oke. Lebih enak. Gimana? Mana ya? Tim ini dari Sudiang, Makassar. Boleh langsung matos. Woi, semua boleh langsung matos. Oke. Oh, ini kan. Terus langsung, terus langsung. Oke, terus. Oke, wah, mantap. Oke, Sudiang ate. Bisa mau wawancarai, Pak Lurah lebih wawancarai. Pak Lurah te. Oh, salam ke ini Uco. Kepala suku. Iya. Laki-laki. Aspal te, pengusaha aspal. Kadis, kadis. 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 Dosen sama kontraktor. Oke, Kadis Papua. Ya, Kadis Papua. Gara-gara Papua. Oke, ya. Oke, satu, dua, tiga lagi. Hah? Lagi, satu, dua, tiga. Bebas, satu. Bebas, satu, dua, tiga. Ganjar. Ganjar. Ganjar, Ganjar. Putaran kedua tuh. Putaran kedua di mana putaran Ganjar? Nomor satu kami, kita lihat kalau nomor satu. Nomor satu nih. Jadi, dia putaran kedua dah sudah. Cuma Prabowo. Mau mengambil gambar, boleh mendekat ke panggung. Kalau tidak mau, nanti saya. Keluarga-keluarga yang masih ada di lokasi ini boleh mendekat ke panggung yang mau mengambil gambar. Keluarga. Oh iya. Faisal pu sudara. Tempo. Iya, habis ini ini. Ya, makan apa? Belum, sudah. Iya. Iya. Oke, ya, satu, dua, tiga, tahan lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Ya. Itu bersaudara. Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Ya, Prabowo. Lagi gaya. Satu, dua, Siap, Sudiang. Tiga. Suke. Woi, woi, aduh, sorong dulu. Suteja. Boleh tahu? Ya, setelah Sudian apa? Sudian setelah ini. Oke, oke, sini, sini, sini. Oh, keluarga boleh tahu dong. Sa kopi, kopi nih. Sa kopi nih. Satu, dua, tiga, sekali lagi. Bebas, satu, dua, tiga. Ya, oke. Sudiang, memang pun. Hei, beda duka parentana. Wah, aduh, kakek. tama Sudiang. Aku Sukemi. Oke, inilah grup Talango Sudiang. Woi, bagus, bagus. Bawa suke semua. Oke, angkat suke. Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Ya, ini pernah. Saudara-saudara, sudah. Ya, ya. Keluarga yang belum. Maluas ya, kata Neru dulu. Balok ni paraka. Balok ni paraka tu. Oke. Na ujan mi. Ane, tuan ipa tu. Ujan mi. Tuan ipa. Anu, pidan na te. Pidan. Iya. Oh, tuan belu. Mana langsung bola. Oke nih, satu, dua, tiga. Oke, satu, dua, tiga. Tunggu, sabar. Oke, satu, dua, tiga. Simpan dulu itu. Tiga, oke, bebas. Satu, dua, tiga. Anu orang mau itu, guys. Weh, sarai laku pauran, tempat. Weh, saudara. Satu, dua. Satu, dua. Halo, lihat ke sini. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, iya. Bisa pelaku dulu. Ya, oke, ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu. Oke, satu, dua, tiga. Oke, bebas. Satu, dua, tiga. Oke, gulung mi. Marame urang doki na. Oke, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Oke, bebas, satu, dua, tiga. Ya, berani mau ngomong, saya ngomongin, ada ketawa gitu. Ya, kami dari Gitari Musik mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Oke, terima kasih, guys. Kita tutup dulu ya. Dan terus semangat. Rombongan. Sore. Kiranya Tuhan berkati. Selamat berbahagia. Sampai jumpa di lain